Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, Oktoba shata 6 ya laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata gup shata shagawng shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang, yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 10, daw kaji 25 kaw na 37. Chyum laika ka ai sara langai mi rawt nna, shi hpe chyam dinglik yu na matu, Sara e, n htum wai ai asak lu la hkra, ngai hpa galaw ra a ta? ngu san wu ai. Yesu shi hpe tsun ai gaw, Hkang da ai tara laika hta kaning nga ka da a ta? Nang dai hpe kaning nga hti n ta? ngu san ai shaloi shi gaw, Na a Madu, na a Karai Kasang hpe, na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit wenyi mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra ra ai, na a htingbu wa hpe mung, na a hkum hte maren tsawra ra ai, ngu htan ya wu ai. Shaloi Yesu gaw, Nang teng ai hku htan nit dai, dai hpe hkan galaw shatup u, shaloi nang asak hkrung na rin dai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, ahkyak dik ai tara lam hpe na la lu ga ai. Anhte shinggyim masha nkau mi gaw, tinang a galaw sa ra ai lam ni hpe tsun shakawng mayu ai majaw, nga nna, kaga masha ni hpe amyu myu tsun chye nga ma ai. Ga shadawn hku nga yang e, laika hti ai hkumhkrang shamu shamawt lam galaw ai, kyu hpyi ai, nga nna shakawng chye ai. Rai tim, shanhte a galaw ai lam ni jaw ai lam gara hku chye lu na kun? Shanhte a tsun shaga ai lam ni hpe madat yu nna, laika hti ai, n hti ai ngu ai hpe chye maram lu ai rai nga ai. Bai shi a hkumhkrang gawng shayan hpe yu nna mung, shi hkumhkrang shamu shamawt lam galaw ai, n galaw ai ngu ai hpe mung, yu masam maram la lu ai re. Shi hta mayak manghkang byin hkrum wa ai shaloi, Karai Kasang a tara ai maga hku nna mu mada tsun hparan ai kun? Dai tara ai hku n mu mada ai kun ngu ai hpe yu let chye la lu nga ga ai. Dai zawn sha Karai Kasang hpe jet ai tsawra myit hte tsawra nga ai kun ngu ai hpe mung, makau grup yin kaw nga ai masha ni hpe gara hku tsawra matsan dum ai myit madun nga ai kun ngu ai hpe yu yu let, dawdan nga ai re. Bai nna, kaja ai Samaritan masha wa gaw, jam jau hkrum nga ai wa hpe myit san tsawm ai hte karum shingtau ya ai, tsawra ai lam madun ya sai re. Dai zawn sha, anhte yawng mung Karai Kasang hte masha ni hpe tsawra nga ga ai, ngu ai hpe hpa baw kumla hte madun taw nga ga ta? Tinang hkum hpe sumru dinglik yu mai nga ai law. Ya matut nna, Wanjau Thomas Salabrang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, lai wa sai bat hta shana lai wa sai, Catholic Association ngu ai Catholic nawku hpung a shinggyim uhpung hpawng hte seng nna sharin shaga ai lam daw lahkawng hpe karan kachyan mat wa mayu ai. Ndai bat hta gaw, nawku hpung a labau hkringhtawng hte wa sara byin ni a shinggyim uhpung hpawng hte seng nna sharin shaga ai laika nkau mi hpe tsun dan mayu ai. Mungkan gaw masha shagu a matu rai nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte yawng gaw sari sadang langai sha hte shangai wa ai. Myi man nsam, nawku htung, atsam marai shangai wa ai shara shing n rai nga ai shara hte kaga law law n bung ai majaw, nkau mi a ahkaw ahkang hpe yawng a ahkaw ahkang hta grau nna tara shang shatai na matu n mai lang ai, nga nna wa sara byin Francis a Fratelli Tutti ngu ai hpunau Summit hte shinggyim kanawn mazum lam ngu ai laika nambat 118 hta ka da nga ai. Bai nna, shinggyim masha ni mung ndai mungkan a hpan da hkrum ai ni rai nna, asak hkrung lam hte kabu gara ai lam lu na ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai ni rai nna, laklai ai sari sadang hpe hkam la lu ai ni rai nga ga ai. Hpa majaw, grup yin hten za ai lam, ya aten na rawt jat galu kaba wa ai lam a hkrang masa ni hte kabai kau ai htung lailen ni a majaw, shinggyim masha a asak aprat hta byin wa ai lam ni hta anhte n mai hkrat sum mat ai, nga nna wa sara byin Francis a Laudato Si ngu ai laika masat nambat 43 hta ka da nga ai. Shinggyim masha langai hpra a sari sadang hte tara rap ra lam hpe hpyi shawn ai lam hta grau nna, dai ni na aten hta sut masa lam lata la ai hta ladu lai arawn alai ni n jat wa hkra galaw ra ai, nga nna wa sara byin Benedict 16 a tengman ai lam hta tsawra myit, Caritas in Veritate ngu ai laika nambat 32 hta lawm nga ai. Shinggyim masha ni gaw Karai Kasang ra sharawng ai, shanhte hpe Karai Kasang a hkrang sumla hte maren hpan da ai. Shanhte a sari sadang gaw shanhte galaw ai amu hta n rai, shanhte masha hkum nan sari sadang rai nga ai, nga nna wa sara byin Pawlu lahkawng a laika Centesimus Annus ngu ai laika nambat 11 hta lawm nga ai. Dai majaw, shinggyim masha yawng gaw sut masa hpe hpaw shabawn da ai lam gaw, uhpung uhpawng daw jau na matu rai nga ai. Grau nna, gawng kya ai ni hpe dip sha na matu, jai lang na matu, ladat ni n rai nga ai. Shinggyim masha a shinggyim nga pra masa hpe nawku htung hte seng ai hkungga ai myit hte hkungga la ra ai. Anhte shada da kanawn mazum ai shaloi, chyoi pra san seng ai shada da manu shadan ai myit hte langai hte langai kanawn mazum ra ai. Kaning rai nme law, shinggyim masha ni gaw Karai Kasang a hkrang sumla hte maren hpan da hkrum ga ai, nga nna American Catholic sara daw ni a zuphpawng rai nga ai, Yawng a matu sut masa tara rap ra lam ngu ai laika masat 28 hta e ka da nga ai. Ngam nga ai daw hpe du na ra ai bat hta bai madat hkam la nga ga. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Miwa mung Kunming Jau Ginwang Yunnan Normal University hta laika hpaji sharin hkaja la nga ai Shadang Bosco Maran Hkun Seng gaw, shawng nnan Awe de laika hte bai lu matut mahkai ai majaw, Karai Wa hpe chyeju dum nga nngai. Buga de na magyin jinghku ni yawng hpe dung ai shara kaw nna myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai. Ya hten hta online shiga hkan e, anhte mare buga de yi sun hkauna hkan e, yu grai zingri shaza taw nga ai shiga na lu ai majaw myit n pyaw nngai. Ndai shiga mabyin hpe ngai chye chyap ai dusat hte seng ai sharin sara kaba langai mi hpe tsun jahta dan, hpaji hpyi san yu yang, dai sara kaba wa gaw yu sat ladat hpe tsun dan ai. Dai gaw, salung hta jum, n-gu, wan kashin sap ya, sa, sau di nna kayau da ai rai yang, nta de kaga yu law ai shara hkan tawn da yang, yu ni yawng si hkoi sai mat ai nga nna, tsun hpaji jaw ai hpe mare buga de yi sun hkauna machyu galaw sha nga ai kanu kawa hpung masha ni hpang de shalai dat ya lu nngai. Matsing jum n-gu wan, bang wan kashin sap ya, sa sau ni hpe tinang lang na daram galaw sharam lang mai nga ai. Wan kashin sap ya hte sau hpe gaw, htam masum kaw na htam mi hku nna mai lang nga ai. Masum nta kata yu jaw sat na rai yang, nta na rem da ai u gwi, wa ni n sha hkrup hkra sadi ra nga ai, nga nna gam garan dat nga ai. Manmaw Sara Sasana Mai Jayang Jau Ginwang San Pyi Yu sara ninghtawn kaw shanu nga ai Sara Petru Mahtu Ahtun shana dat ai lam hta, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. RVA hta magam gun hpai nga ai wa jau hte mama magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi shagam dat lu nngai. RVA de laika n lu ka bang ai rai timung, shapoi ya nga ai lamang ni hpe n hprai sha, madat hpaji la nga ai lam shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP Camp kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Mumik buga de shanu nga ai Moi Bawk Cecilia, Ningjan Mahpyu hte Jan Salang, Johnny Yan Nu wa ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, n hkrum ai 37 ning jan rai sai, grai marit myit dum nga ai lam shana dat ai. Bai nna, shingra hpyen rai nga ai nbung laru kaba hkrum nga ai Mandalay muklung hta, bai nna, lu na sha na hpe ra n rawng hkra karum ya nga ai chyeju madu law law hte alu madu ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang htam latsa shaman ya u ga, lu sut lu su, ngam mu ngam mai ai chyeju tutnawng hkam la lu mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu Mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shi Nbrang Lu Awng shangwi shapyaw da ai, Myu Tsaw Masa ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlit pa jau asai Hka San sara ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau asai Lana sara ninghtawn Bumsip pa Hpyen Yen kyang lahkawng hta shanu nga ai. Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai hpe chyeju dum shakawn nngai. Shi a ten gaw lanam ta ladaw aten rai nga ai majaw, hkrunlam ntsa hta lam amyu myu hku nna yak hkak jam jau hkrum nga ai ni hte, tsi rung tsi gawk ni hkan e tsi tsi hkam la lajang nga ai nu wa hpunau ni yawng, Karai Wa a shaman chyeju hte e tsi tsi hkam lajang la mai sai wa lu ga matu, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shwe Set hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta Laiza Jeyang Hpyen Yen kaw shanu nga ai, Rat Mahkaw Tang Gun dum nta masha ni hte, Woi Jai Hpyen Yen kaw shanu nga ai, Japu buga, na hpung masha ni yawng, manaw manang ni yawng hpe marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zabung Jau Ginwang San Patrick sara ninghtawn Hkanu Yang mare hta shanu nga ai Lucia Hpau Yam Hkawn Ra gaw, ya ten hta dum nta hte san ai shara hta ja gumhpraw tam hkawm nga ai anu ni a kawa Luka Shanghting Gumring ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw nga ai magam bungli ni hta Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, ngu kyu hpyi ya dat let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung Jau Ginwang, San Louis sara ninghtawn, Lamai Bang mare hta shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng gaw shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai aten, Dingsing Jau aseng, Lahtaw Hka Pra lawk lahkawng daw kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai. Dai daw buga, Lahtaw Hka Pra kaw nga ai, Wadim Myitung Hkali hte Nudim Malang Hkawn Hpang dum nta masha ni, Hpau Jung Lamai hte Myitung Doi Ra nta masha ni, mare buga kaw na makyin jinghku manaw manang ni yawng hpe e myit dum ai hkam kaja hte, tinang hte seng ang ai magam bungli ni galaw gumhpai awng dang lu u ga matu, kyu hpyi karum ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau aseng, Lahtaw Hka Pra lawk lahkawng kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay Saint John Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Pu gaw, anhte Saint Teresa Group ni hpe wenyi lam woi ya nga ai Wa Jau Pita Tu Hkawng hte Mama Doi Ra, hkring tsap nga sai Wa Sha Daw Wa Jau ni hpe yu gawn lajang madi shadaw karum ya nga ai chyeju madu alu madu, kun dinghku nta masha ni yawng a ntsa hta myit pyaw ngam mu ngam mai hkam kaja shaman chyeju ni lu la u ga matu, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Myu Tsaw Masa ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan nau majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09045510477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.